mode. C'était sur le bord escarpé d'un vase où l'art chinois étalait ses merveilles, que Célima pensive en frôlant ses oreilles, se prélassait non loin d'un canapé. Elle regardait la câline, du lac la gentille piscine. Emblème de contentement, son éloquente queue a révélé sa joie. Sa patte de velours doucement se déploie. L'eau la reflète, et son miaulement semble dire que je suis belle, damoiselle. Elle se mirerait encore, mais voilà que ses yeux, sous des formes étranges, divinité du lac, apparaissent deux anges. Leur armure est d'écailles sur fond d'or, sans oublier son point de mire. Notre Célima les admire. Et puis elle étend tout d'abord le poil de sa moustache, et puis après la patte, et puis se répétisse ainsi qu'un acrobate, et puis s'allonge, et cela jusqu'au bord. Pour attraper si belle proie, elle cherche à se frayer voie. Du poisson! Pour un tel butin, chatte ferait ce que pour de l'or fait la femme. Elle allongea les doigts, soit dit sans épigramme, sur le rebord. Et puis dans le bassin, tomba tête en avant. Le diable rit d'un rire incommensurable. 8 fois elle surgit de l'eau. 8 fois elle invoqua Neptune et les naïades. 8 fois en dépit d'elle, elle but 8 rasades. 8 fois enfin la plat son beau. Rien ne vint, ni Tom, ni Suzanne. Il lui manqua même sœur Anne. Apprenez donc, jeune beauté, qu'un faux pas n'est jamais fait qu'avec une entorse, qu'audace est bien souvent prélude de divorce, que tous désirs ne sont pas voluptés, et que le clinquant d'aventure n'a de l'or que la couverture.